meɛna ttafen-d uguren ameqqran bac ad iɣer Leqran. Amek i yezmer ad yelli tawwurt iman-is, walaw, axaṭer llan wid akken nnan-ak ma nezmer, ma nsemḥes, ad ɣ-yettwakteb ttwab usemḥes, xaṭer ma nɛedda nɣer, ur neɣri ara s taɛrabt bac ad nɣer Leqran, hal wayagi yezmer ad yili neɣ ur yettili ara? Barak Llahu fik a lḥaǧ. Tura nekkni tagi, neṣṣeḥ daymen, nekkni ukan d lebɣi, ukan d lebɣi, ula ma yiwen d amɣar, ma ad yetɛellem cwiya. Aṭas i nessen di meḥw l'ummiya-agi, tɛellmen taɛrabt. Ad tɛellmen ɛla laqal lḥuruf cwiya cwiya, ilaq yiwen ad yiyes, tagi d tamezwarut. I wakken ur truḥ ara mubacara ad as-nini ruḥ ad tesleḍ kan awal n Ṛebbi. Yelha ma teɣri tmeṭṭut s yiman-is. Tura nekkni ma nhedder akkagi, akid llant tigad llant zik ur ssinent ara, ma d-sellent akkagi, bak ad ttrunt. Ad k-inin zik ad d-mmektin asmi ur zmiren ara ad ddmen lmuṣḥaf akkagi n ṣṣeḥḥa ad ɣren. Llant leǧwameɛ ad tɛellmen. Tura llant lmurcidat ddiniyat-agi di lmasajid ad stɛelment. Tagi d tamezwarut. Ilaq tamɣart neɣ d amɣar ad, ma yella tura, Llah ɣaleb, yeɛni, la tigad, ulac lweqt, ulac amkan, 70 sna, yerna tagi ad tsel awal n Ṛebbi ɛezza wa jal, ayen teḥfeḍ yelha, ad tɛawed ad tkerrit mliḥ, ma yella d lixlaṣ, قل هو الله أحد, maɛlic, ad t-id-ɣrit mliḥ, ad tesqeɛd cwiya, ad tesqeɛd cwiya lfatiḥa, ad tsel, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, yella di telfaza, télévision, llan medden ttrettilen, yeɛni, mmi-s ad tafeḍ balak. Yeɛni, ma ṭṭafen ḥaca Leqran i ttɛeddan. Naɛam, ala Leqran. Barak Llahu fik. Yeɛni, lmuhim, ad tsel akkenni, ad k-d-ini kini, wellah, ḥemmleɣ Leqran, ulac win iḥemmlen ara awal n Ṛebbi ɛezza wa jalla, irkelli medden, ad tsel. Nekk ad s-nini tagi, sel Leqran Lkarim, u ncallah Ṛebbi am yekteb s nniya, am win i t-yeɣran, ncallah. Ncallah. Akka s-nini. Ak yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, yella ssual gma-tneɣ Meqqran, ijahagi n Meqleɛ, iseqsa-d ɣef lfeḍl, ɣef cu lxir ay yesɛa win yuẓamen, فضل الصائم. Meɛna aṭas lfeḍl, aṭas i d-tbedreḍ deg-sent, walakin, walaw d aɛawed, walakin d asmekti, ncallah. Ṣṣeḥ, hiya fi lḥaqiqa, barak Llahu fik, ugar aseqsi-agi icudd ar useqsi-nni nniḍen, axaṭer aseqsi-nni acu yexdem. Tura amzun aseqsi-agi nniḍen, acu yawi ma yella yexdem abrid-nni, ma yetbeɛ yiwen, ma yella yeɣra Lqur'an, acu yawi n laǧer, acu ttwab, acu d as-d-ihegga Ṛebbi ɛezza wa jal. Tamezwarut, yakk lɛulama qqaren-t-id wagi xuṣuṣan ɣef Remḍan, win ad t-yuẓamen. Ṛebbi ihegga-d yiwet tewwurt di lǧennet, yiwet lǧennet spéciale. Tagi, tawwurt-agi qqaren-as Bab Rrayyan. Tawwurt-agi ad kecmen ṣṣaimin kan. Ad tt-id-ifteḥ Ṛebbi ɛezza wa jal, ad s-nini, yunadi, anda wigad akk yuẓamen? Wigad yuẓamen, yakk ad s-nini, kecmem si tewwurt-agi ar yiwen umkan di lǧennet, ala ṣṣaim ay kecmen. D'abord tagi d lǧennet i d-ihegga Ṛebbi ɛezza wa jal i wigad i yuẓamen. Alamma kfan wigad i yuẓamen, ad tt-id-teɣleq. Ulac win ikecmen ala wigad. Wagi d lfeḍl amezwaru. Win ay yuẓamen, Ṛebbi ihegga-d yiwen umkan di lǧennet, ihegga-d ula tawwurt, isemma-yas Bab Rrayyan. L'amr wis sin, qqaren lɛulama, ṣṣaim. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar di lḥadit-nni i iɛeddan? Iqqar-d: للصائم فرحتان. Sin, yeɛni, lefruḥ ay yefreḥ. Ṣṣaim-agi ad yefreḥ عند فطره ويفرح يوم يلقى ربه. Sin, ad yefreḥ awal n ṣṣaim-agi. Ma iruḥ ad yefṭer akkenni, ad yefreḥ aṭas, aṭas wagi. Afiɣ i d-qqaren lɛulama. Qqaren-d axaṭer iwala iman-is belli yuli lǧaneb n ṛṛuḥ-nni-ines. Yeɛni yeɣleb iman-is, yeɣleb tanefsit-is, yefreḥ, mačči ɣef lmakla, wa illa daymen isett, walakin mi yeɣleb akken iman-is, yefreḥ. Yefreḥ ma yečča akkenni akked lɛaila irkelli, yeɛni amek i qqaren akka tura, ur zmireɣ ad t-id-weṣfeɣ. Am lḥadit-nni, للصائم فرحتان. D winna d lḥadit-nni, winna ad nehder fell-as, wa wis sin nenna-d يوم يلقى ربه. Asma kadalika ay imlil akked Ṛebbi ɛezza wa jalla. Wagi l'amr wis sin, lferḥa, ad yefreḥ. U medden acu ttḥewwisen fell-, ad ferḥen. Ttḥewwisen ad yefreḥ yiwen, ad s-tekcem cwiya lferḥ, amek i qqaren, ad iwali ibtisama ɣur-k, ad k-iwali ad yefreḥ. L'amr wis tlata, ccafaɛa. Lqur'an Lkarim yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yawm lqiyama, ad d-ihder Lqur'an Lkarim. Ad s-yini: "A Ṛebbi, nekkini ur t-ǧǧiɣ ara, yeɛni, tranquille, daymen ay yeqqar awal-iw, wagi yettuẓam." Lqur'an ad icfeɛ, ṣṣiyam ad icfeɛ, yakk ad cefɛen i win i yuẓamen, ad icfeɛ. Ad s-yini: "A Ṛebbi, k-ǧǧiɣ i laẓ. A Ṛebbi, nekkini nniɣ-as ur ttnal ara aman-nni." Tura ad d-yawi di ccher Ramaḍan, yiwen aman-agi ur t-tettuciḍ ara. Teẓriḍ belli k Ṛebbi ɛezza wa jalla, ma tṣebreḍ, ṣṣawm ad d-ihder yawm lqiyama. D ccafiɛ, ama d un avocat. D l'avocat, yeɛni, ad idafeɛ fell-ak yawm lqiyama. Ad s-yini: "A Ṛebbi, wagi yella, yeɛni, ur isett ara, ur yeswi ara aman, ur yettjamaɛ ara tameṭṭut-is, kada, i wudem-ik, a Ṛebbi, cefɛ-it." فيشفع, ad s-yini: "Keččini, ɣef lajal-ik, أشفع له." Ma yella yexdem, acu أشفع له? Yeɛni, ma yexdem lɣelṭa, lfelṭa, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Idan, wis ṛebɛa, lfeḍl kadalika, acu laǧer i yesɛa? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: Rraiḥa-nni d-itteffɣen akken s imi n win yuẓamen, ẓriɣ yettas-d axaṭer mi qqaren lɛulama si lmaɛidda, si l'estomac, mais puisque ulac lmakla, rraiḥa-nni ccɣel mustakraha, yiwen ma tt-yesriḥ, mustakrah. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k rraiḥa-agi fi ddunya, عند الله يوم القيامة أفضل من ريح المسك. Ṛebbi ɛezza wa jalla, rraiḥa-nni keččini i twalaḍ, rubbama ur tezmireḍ ad tesriḥeḍ gma-k-nni i yuẓamen, Ṛebbi ɛezza wa jalla iḥemmel-itt mliḥ mliḥ, yeɣleb lmisk. Idan Ṛebbi ɛezza wa jalla iqerreb ar ɣur-s wagi i yuẓamen. Idan yesɛa laǧer, Ṛebbi ɛezza wa jalla yesɛa ccafaɛa, wagi i yuẓamen yesɛa aǧer ɛaḍim. Ṛebbi ad t-id-ikkes, amek i d-nenna, si times, ad d-ikkes rraqaba-ines. Idan wigad-agi i yesɛa lfeḍl, win ay yuẓamen ccehr Ramaḍan-agi. Anda Ṛebbi ɛezza wa jalla, amek yeqqar akkagi, iwakken ad ɣ-d-yefk Ramaḍan, iwakken ad nekcem deg-s, amek yeqqar: اللهم سلمنا رمضان, akken qqaren ṣṣaḥaba kadalika, سلمنا رمضان. Incallah, akkagi akk lfaḍail-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad ten-id-yefk ass-agi u azekka, incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, s lḥeqq n lmendad n nnuba-agi, nnuba-agi d tameggazt, d aheggi nettheggi s aggur-agi n ṛṛeḥma, taxatemt-agi n ṛṛeḥma, aggur-agi n lbaraka, yerna anebgi-agi ameggaz, yesɛa leɛnaya, lxir ad d-yawi yid-s, d ayen nettmenni, ticki yeffeɣ akken ad neḥzen, yerna nettmenni ad yili yal ussan useggas, yal cchur useggas, yal aggur n useggas d Remḍan. Qbel kan ad nemsefraq, incallah, ad d-tesmekti l'adresse l'email n nnuba, tv4@entv.tz, s wala tnum ad ten-nesleḥqem ar dagi, akken i tnum tesleḥqem-ten-id, nekkni, incallah, ad nexdem lwaǧeb-nneɣ d lmacayix d lasatida i d-irezfen yal ddurt ar nnuba-agi. Ad k-id-nɛawed akken neckeṛ Ccix Ɛebderreḥman. بارك الله فيك. War timlilit n nnuba i d-iteddun.